Merhabalar, sabun çeşitlerimizin arasına çok özel 2 tane daha sabun ekledik. Bu sabunlar taş dövme dediğimiz yöntemle elde edilen sabunlardır. Bir tanesi amber sabunu, diğer sabunumuz ise mist sabunu. Taş dövme sabunlarımız da diğer sabunlarımızda olduğu gibi saf ayvalık zeytinyağından elde edilir. İçerisine kesinlikle boya maddesi, kimyasal ve katkı maddesi kesinlikle katılmaz. Sabunlarımız soğuk sıkım dediğimiz, soğuk üretim dediğimiz yöntemle elde edilir ve fabrikasyon değildir. Küçük bloklar halinde elde edilen sabunlardır. Cildinize, saçınıza ve yüzünüze rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şifa olması dileğiyle sağlıklı günler dilerim.